أشهد أن لا إله إلا أشهد أن لا أشهد أن محمدًا رسول أشهد أن محمدًا رسول حي على حي على حي على الله أكبر الله اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة التامة.
Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik wa karrim wa majjid wa azzim ala sayyidina wa habibina wa nuri qulubina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du ya ibadallah, fa inni usikum wa nafsiya bi taqwallah. Fattaqullaha ya ibadallah wa ahsinu yarhamkumullah. Inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin. Wa'lamu anna man ittaqallaha 'asha qawiyya wa sara fi biladillahi amina. Wa anna man dhayya'a at-taqwa wa ahmala amraha taghashshadhu fil 'uqba fununun nadamati. Ma'asyiral hadirin, jamaah sidang Jumat yang berbahagia. Pertama-tama dan yang paling utama, marilah kita panjatkan rasa syukur kita ke hadirat Allah Subhanahu wa taala. Yang mana Allah Subhanahu wa taala masih menggerakkan hati kita, masih menggerakkan langkah kaki kita, masih menggerakkan semua anggota badan kita untuk senantiasa beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Salawat dan salam kita curahkan kepada junjungan kita, nabinya seluruh alam semesta, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang mana berkat perjuangan dakwah beliaulah, berkat kegigihan dakwah beliaulah, berkat tekad serta potensi yang ada pada diri beliaulah, sampailah ajaran tersebut pada kita pada hari ini. Ma'asyiral hadirin, rahimani wa rahimakumullah. Khatib berdiri di sini berusaha untuk senantiasa memberikan wasiat kepada diri khatib sendiri dan kepada para hadirin sekalian agar senantiasa meningkatkan kadar ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena dengan ketakwaanlah seseorang akan menggapai kesuksesan baik di dunia maupun di akhirat. Karena dengan ketakwaanlah seseorang akan mendapatkan predikat orang yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Karena dengan ketakwaanlah seseorang akan menjadi orang yang dicintai oleh baginda besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ma'asyiral hadirin, jamaah sidang Jumat yang berbahagia. Ulama menyatakan bahwasanya pengertian daripada takwa yaitu adalah imtisalu awamirillah wajtinabu jami'i nawahi. Takwa adalah mematuhi daripada segala perintahnya Allah Subhanahu wa taala dan menjauhi daripada segala larangannya Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala perintahkan kepada seluruh hambanya Allah untuk senantiasa bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah nyatakan di dalam Al-Qur'an, ya ayyuhalladzina amanu taqullah. Wahai orang-orang yang beriman, senantiasalah kalian bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Pada awal permulaan daripada ajaran agama Islam, Allah Subhanahu wa taala berfirman dengan firman yang sangat begitu mungkin dirasa berat oleh sebagian daripada para sahabat. Allah nyatakan, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih. Wahai orang-orang yang beriman, berimanlah kamu dengan sebenar-benarnya keimanan. Yaitu seorang jikalau diberikan umurnya beribu-ribu tahun, diberikan daripada semua kesehatannya penuh di dalam umur yang beribu-ribu tahun tersebut, maka ia senantiasa memberikan daripada amal kebaikannya, maka sungguh ia belum sampai kepada derajat orang yang benar-benar bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala
tatkala menurunkan ayat lillahi ma fis samawati wa ma fil ard wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibkum billah. Allah Subhanahu wa taala memiliki apa yang ada di langit dan apa yang ada di bumi. Dan Allah nyatakan di dalam ayat tersebut, apa yang kamu perbuat secara terang-terangan dan apa yang kamu sembunyikan di dalam hatimu, sesungguhnya itu akan dihisab oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebagian daripada sahabat mereka merasa keberatan, ya Rasulullah, kullifna ma la nutiq. Mereka katakan kepada Rasulullah, ya Rasulullah, kami dipaksa untuk melakukan hal yang kami tidak mampu. Mungkin kalau ibadah daripada suatu ibadah kami kerjakan. Maksiat kami tinggalkan, wahai Rasulullah, mungkin masih. Tapi kalau apa yang terlintas di dalam hati kami tidak mampu untuk mengontrol daripada hati kami tersebut. Lalu Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam mengajarkan pelajaran yang begitu agung kepada para sahabatnya untuk senantiasa taat kepada Allah Subhanahu Wa Taala, walaupun yang nampak adalah sesuatu yang berat. Rasulullah katakan, "Ataquluna kama qalat Banu Israil, sami'na wa asayna, walakin qulu sami'na wa ata'na, ghufranaka rabbana wa ilaikal masir." Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam mengajarkan kepada para sahabatnya, apakah kalian mau berkata dengan perkataan yang sama seperti Banu Israil? Kami mendengar perintah Allah, akan tetapi kami tidak mau mematuhi. Walakin, akan tetapi, katakanlah wahai sahabatku, sami'na wa ata'na, kami mendengar daripada perintahmu ya Allah, wa ata'na, dan kami berusaha senantiasa untuk taat kepada perintahmu. Ghufranaka rabbana wa ilaikal masir, ampunanmu yang kami harapkan ya Allah, dan sesungguhnya kepadamulah tempat kembali. Maka tatkala sahabat ridho, rela dengan perintahnya Allah Subhanahu wa taala, Allah Subhanahu wa taala abadikan perkataan tersebut di dalam Al-Qur'an. Amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbih wal mu'minun kullun amana billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusulihi wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaikal masir la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah nyatakan ada sekelompok daripada sahabatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang tatkala aku perintahkan mereka mengatakan sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Kami mendengar perintahmu dan kami berusaha untuk taat kepada perintah tersebut, dan ampunanmu lah yang kami harapkan jikalau kami ada rasa kurang di dalam ibadah kepadamu ya Allah. Allah abadikan, Allah puji terhadap orang-orang tersebut. Maka Allah Subhanahu wa taala melihat daripada usaha mereka untuk senantiasa taat kepada Allah Subhanahu wa taala, Allah ringankan daripada perintah tersebut. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah Subhanahu wa taala tidak akan memaksakan kepada hamba melainkan apa yang ia mampu. Lalu ayat tersebut dijelaskan di dalam ayat selanjutnya, dijelaskan di dalam ayat yang lain, yaitu ya ayyuhalladzina amanu taqullaha mastata'tum. Wahai orang-orang yang bertakwa, bertakwalah kepada Allah semampunya yang kamu mampu untuk bertakwa. Kamu mampu untuk melaksanakan sholat wajib, laksanakan sholat wajib. Mampu untuk melaksanakan fardu, sholat puasa fardu, kamu laksanakan puasa yang fardu. Belum mampu untuk melaksanakan sunnah, ya tidak apa-apa. Setidaknya kamu sudah berusaha untuk senantiasa meningkatkan kadar ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang Allah Subhanahu wa taala senantiasa lihat kepada hambanya adalah usaha hambanya. Allah Subhanahu wa taala mengetahui kelemahan yang ada pada diri hamba-hambanya Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana Allah tidak mengetahui, sedangkan Allah Subhanahu wa taala yang menciptakan semuanya. Dan Allah Subhanahu wa taala juga mengutus Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kepada makhluk-makhluknya Allah Subhanahu wa taala sebagai rahmatan lil alamin. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Dan tidaklah kami utus engkau wahai Muhammad melainkan sebagai rahmat bagi alam semesta. Agama ini sebenarnya tidak berat. Agama ini sebenarnya tidak sulit. Jikalau kita berusaha untuk menjalankan agama tersebut, kita berpegang teguh dengan ajarannya Allah, berpegang teguh dengan sunnahnya Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam, kita jalani, mau bisa ataupun tidak bisa, siapapun kita, mau yang kaya, yang miskin, yang laki, yang perempuan,
yang besar, yang kecil, yang sakit, yang sehat, semuanya di antara kita adalah orang-orang yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan buah hasil daripada takwa tersebut adalah kebersamaan bersama Allah Subhanahu wa taala. Allah senantiasa bersama orang-orang yang bertakwa. Innallaha ma'al muttaqin. Sesungguhnya Allah bersama orang-orang yang bertakwa. Makna bersama yaitu adalah apa? Allah bersama orang-orang yang bertakwa ketika orang yang bertakwa sedang dalam kesulitan. Ketika ada masalah dengan keluarganya, Allah akan selalu ada bersama orang tersebut. Masalah ekonomi, Allah akan bantu ekonominya. Masalah apapun yang ia rasakan, Allah akan senantiasa bantu jikalau ia bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Ma'asyiral hadirin, rahimani wa rahimakumullah. Dan tidak lupa juga bahwasanya Allah Subhanahu wa taala menciptakan surga untuk siapa? Kalau tidak lain dan tidak bukan untuk orang-orang yang bertakwa. Wa uzlifatil jannatu lil muttaqin. Dan disiapkan surga itu untuk orang-orang yang senantiasa bertakwa. Ma'asyiral hadirin rahimani wa rahimakumullah. Siapa di antara kita yang tidak pernah merasa yang namanya ujian, cobaan? Tiap-tiap individu di antara kita semuanya mendapatkan ujian daripada Allah Subhanahu wa taala. Karena sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala tatkala mencintai hambanya, Allah akan menguji daripada cintanya hamba terhadap Allah Subhanahu wa taala. Allah akan berikan ujian. Apakah seorang hamba ini tatkala diberikan ujian oleh Allah, ia akan senantiasa tetap beriman kepada Allah atau justru lari daripada Allah Subhanahu wa taala? Dan siapa orang yang bertakwa, Allah akan berikan jalan keluar daripada ujian tersebut. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Dan barang siapa yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala, maka sungguh Allah akan berikan jalan keluarnya. Allah akan kasih jalan keluarnya. Apapun masalah, problema dalam hidup kita, Allah akan berikan jalan keluarnya jikalau kita bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Ma'asyiral hadirin, rahimani wa rahimakumullah. Selain Allah memerintahkan untuk bertakwa, Allah Subhanahu wa taala juga memerintahkan untuk saling tolong-menolong di dalam ketakwaan. Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal itsmi wal udwan. Dan saling tolong-menolonglah kamu dalam ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala, dan jangan saling tolong-menolong kamu di dalam kemaksiatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena yang namanya orang kalau kepingin masuk dalam surganya Allah, harus dengan bantuan daripada orang yang di sekitarnya. Yang punya ilmu mengajarkan ilmunya, yang punya harta memberikan hartanya kepada yang membutuhkan. Semua yang punya tenaga membantu dengan tenaganya. Karena yang namanya ajaran Islam tidak akan tegak berdiri kecuali dengan bersama dan bersama. Yadullah ma'al jamaah. Pertolongan Allah Subhanahu wa taala bersama orang-orang yang senantiasa bersama. Tidak ada orang yang memasuki surga dengan sendirian. Tidak ada orang-orang yang mendapatkan kebahagiaan duniawi tatkala dia hidup berasa hidup sendirian di dunia. Semuanya hidup saling membutuhkan. Orang-orang yang baik membutuhkan orang-orang juga yang baik kepada dia. Orang-orang yang jahat pun juga membutuhkan orang-orang yang baik kepada dia untuk supaya dia berubah. Maka daripada itu, ma'asyiral hadirin rahimani wa rahimakumullah, Allah nyatakan wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Dan berpegang teguhlah kalian dengan talinya Allah, yaitu syariatnya Nabi Muhammad SAW. Jami'an, tanpa terkecuali, siapapun, dari golongan manapun, dari bangsa manapun, dari marga manapun, selagi di dalam hatinya terdapat kalimat La ilaha illallah, maka orang ini diperintahkan oleh Allah untuk senantiasa saling tolong-menolong. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Berpegang teguhlah dengan talinya Allah, yaitu syariat Nabi Muhammad semuanya, wala tafarraqu. Dan janganlah kalian saling berpisah, saling pecah membelah. Jangan sampai kita kalah, jangan sampai ajaran kita ini kalah terhadap ajaran-ajaran orang yang lain. Karena yang benar adalah agama Islam. Yang benar adalah agama Islam. Pemeluk ajaran agama Islam sudah banyak di Indonesia ini. Akan tetapi Allah Subhanahu wa ta'ala belum memberikan pertolongan yang secara penuh. Jikalau orang-orang yang ada belum senantiasa bersama saling tolong menolong di dalam hal kebaikan, di dalam hal ketaatan, di
di dalam hal yang di situ ada kebajikan di dalam syariatnya Allah Subhanahu wa taala. Ma'asyiral hadirin, rahimani wa rahimakumullah. Dahulu zaman jahiliyah adalah zaman perpecahan, di mana saling tindas menindas, yang keras menindas yang lemah, yang besar menindas yang kecil. Mereka semua tidak bergabung. Mereka merasa ada perbedaan di antara mereka. Yang kuat merasa aku kuat, aku tidak butuh terhadap yang lemah. Yang lemah pun akhirnya kedon. Aku lemah, aku tidak bisa saya tidak bisa dekat kepada orang-orang yang kuat. Karena adanya perbedaan seperti inilah Allah Subhanahu wa taala lahirkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah Subhanahu wa taala utus Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk supaya mereka bergabung bersama. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sudah berusaha, berjuang keras menyebarkan ajaran agama Islam dengan secara bersama-sama. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mampu untuk mendakwahi umat ini dengan sendirinya. Nabi Muhammad adalah nabi, orang-orang yang diberikan daripada petunjuk oleh Allah langsung. Akan tetapi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kepingin mengajarkan kepada hamba-hambanya Allah bahwasanya tidak akan jalan suatu syariat melainkan dengan adanya yang namanya pertolongan. Nabi Muhammad mendapatkan pertolongan daripada sahabat-sahabatnya, mendapatkan pertolongan daripada penerus-penerusnya. Jikalau Nabi Muhammad SAW sudah meninggal, tidak ada yang meneruskan daripada ajaran tersebut daripada kalangan sahabatnya, daripada kalangan tabi'in, daripada kalangan setelahnya, ulama-ulama yang membantu Nabi Muhammad SAW, maka akan tenggelam juga yang namanya ajaran Islam. Dengan berkat saling tolong-menolong, saling peduli, Allah Subhanahu wa taala kekalkan ajaran agama Islam hingga kita rasakan nikmatnya pada saat hari ini. Masyaallah hadirin, rahimani wa rahimakumullah. Sungguh indahnya kebersamaan. Sungguh indahnya kebersamaan. Kebersamaan yang seperti inilah sesuatu yang mahal, yang mana mungkin belum didapati di sebagian daerah yang lain. Akan tetapi kita di sini sudah merasakan begitu nikmatnya kebersamaan, walaupun dalam keadaan yang jumlahnya sedikit. Akan tetapi jikalau bersama, Allah Subhanahu wa taala justru akan memberikan pertolongan. Sebagaimana kita lihat peperangan Badar. Tatkala terjadi peperangan Badar, golongan muslim adalah golongan yang sedikit dibandingkan dengan orang-orang kafir musuhnya. Akan tetapi mereka senantiasa bersama. Allah Subhanahu wa taala berikan pertolongan kepada mereka dengan berkat kebersamaan mereka. Masyaallah hadirin rahimani wa rahimakumullah. Mungkin khutbah Jumat yang singkat ini dapat memberikan daripada manfaat kepada kita semua, baik yang berbicara ataupun yang mendengar, baik orang-orang yang mendengar yang hadir di sini ataupun orang-orang yang belum ditakdirkan oleh Allah untuk hadir. Kita doakan kepada Allah Subhanahu wa taala, semoga Allah Subhanahu wa taala senantiasa menjayakan agama Islam ini, menyebarluaskan agama Islam ini sampai ke negeri-negeri pelosok yang ada di Indonesia, bahkan sampai ke negeri-negeri pelosok yang ada di muka bumi. Semuanya tanpa terkecuali kita mintakan kepada Allah Subhanahu wa taala, semoga Allah Subhanahu wa taala menjaga iman di dalam hati kita. Allah jaga jangan sampai Allah palingkan daripada nikmat iman ini ya Allah. Karena yang namanya nikmat iman adalah nikmat yang paling besar dibandingkan dengan nikmat-nikmat yang lain. Nikmat harta, nikmat punya mobil, nikmat punya kereta, nikmat punya apapun daripada harta duniawi, jika dibandingkan dengan nikmat Islam, nikmat iman adalah sesuatu yang hal yang remeh dibandingkan dengan sesuatu hal yang iman. Iman ini adalah sesuatu hal yang berharga. Maka jikalau kita telah diberikan hal yang berharga tersebut, hendaklah kita jaga dan saling tolong-menolong di dalam menjaga keimanan. Masyaallah hadirin rahimani wa rahimakumullah. Semoga Allah Subhanahu wa taala menjaga kita, menjaga keluarga kita, anak istri kita, semua tetangga-tetangga kita, semua yang ada di kota Nia, semua yang ada di Pulau Sumatera, semua yang ada di muka bumi ini. Allah Subhanahu wa taala jaga kebersamaan mereka di dalam ajaran agama Islam, ajarannya Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Wallahu Subhanahu wa taala yaqul wa biqaulihi yahtadil muhtadun. وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون وقال تبارك وتعالى فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولجميع المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.
اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه رسول الله أجمعين. آمين آمين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله، صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، ولا حول ولا قوة إلا بالله. أما بعد يا عباد الله، فإني أوصيكم ونفسي بتقوى الله. عليك بتقوى الله في السر والعلن، وقلبك نظفه من الرجس والدرن، واتقوا الله وذروا الفواحش ما ظهر منها وما بطن. ثم إن الله سبحانه وتعالى أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وسن بملائكته المسبحة بقدسه، فقال تبارك وتعالى ولم يزل قائلا عليما: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن سادتنا ذوي القدر العلي والمنظر الجلي والمقام الأفضل، ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سيدي شباب أهل الجنة في الجنة الحسن والحسين، وريحانتي نبيك بالنصر السنة، وعلى أمهما الحوراء فاطمة البتول الزهراء، وعلى خديجة الكبرى وعائشة الرضا، وعلى سائر أصحاب نبيك الكريم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعلينا معهم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام وانصر المسلمين، اللهم أذل الشرك والمشركين، اللهم أعلي كلمة الدين. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته وعافيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها ويسرتها برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر. قم الصلاة. الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Rabbi ja'alna muqimah shalah min dzurriyyatina rabbana taqabbal du'a. Dirapatkan safnya, saf yang kosong diisi karena Allah Subhanahu wa taala senantiasa melihat kepada saf yang awal. Rabbi a'udzubika min hamazati syayatin wa a'udzubika rabbi ay yahdurun. Usalli fardhu jum'ati rak'atain mustaqbil qiblati adhan ma'amanillah. Allahu akbar. Allahu akbar walhamdulillah. وجهت وجهي الذي فضل السماوات والارض وما انا من المشركين لا شريك له اعوذ بالله من الشيطان. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء نحوا سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر ما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى عليهما الصلاة والسلام. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. أعوذ بالله من الشيطان. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم هل أتاك حديث الغاشية وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر. إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم أيها النبي ورحمة الله وبركاته. ولا إله إلا الله رسول الله اللهم صل على سيدنا محمد. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim. La ilaha illallah, wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. La ilaha illallah, wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. La ilaha illallah, wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa yumiitu ala kulli syai'in qadir wa ilaihil masir. Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilaika ya'udus salam. Fahayyina rabbana bisalam wa adkhilna al-jannata daras salam. تبارك ربنا وتعاليت يا ذا الجلال والإكرام. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا راد لما قضيت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. اللهم إنا لذكرك وشكرك وحسن عبادتك. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. إلهي ربنا يا معبود سبحان الله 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 بحمده دائما أبدا. الحمد لله الحمد لله الحمد لله الحمد لله. الحمد لله على كل حال وفي كل حال ونعمة. الله أكبر. الله أكبر كبيرا الحمد لله كثيرا سبحان الله بكرة وأصيلا. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت على كل شيء قدير ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيدا. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. سبحانك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. فلك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين وصل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين وصل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين وصل وسلم على سيدنا محمد حتى ترث الأرض ومن عليها وأنت خير الوارثين. اللهم إنا نستحفظك نستودعك أدياننا وأنفسنا وأموالنا وأبداننا وأنفسنا. اللهم اجعلنا وينفيك نافك وأمانك وعياذك من كل شيطان مريد وجبار عنيد وذي عين وذي بغي وذي حسد ومن شر كل ذي شر إنك على كل شيء قدير. اللهم جملنا بالعافية والسلامة وحققنا بالتقوى والاستقامة وأعذنا من موجبات الندامة في الحال والمآل إنك سميع دعاء. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. سر الفاتحة. InsyaAllah.
Ya.